koj txiv, lam tau na, yog niam yog txiv. Tus no haus tiag tiag li los na. Tus no mas, haus tiag tiag li. Kuv tsis laib ni. Kaub, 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 kuv hais koj tsis. Kaub, Kaub. Cov no quaj npe tsis no yom. Yom. Thaij cov tag kis muab tso los saib seb nws puas nco qab os.